Jo, mien Nomen es Jake Niedorp. Ekj well hia kort eemol mien Zeichnis metdeelen. Gott to de Ea. Ekj well hia kort eemol een bät vetalen von miene Bekjierunk, om daut jie kjennen dolla met mie metfreien, waut Jesus fa mie jedonen haft. Soo, ver miene Bekjierunk, ekj wia een sea rebellischa Jung. Mien Papa storf wajch, aus ekj jrod 8 Joa wia. Soo, von doa wieda haud ekj bloos miene Mama un aus dan een bät ella wort, dan wia ekj dan selfst groot, even wan ekj bloos 13 Joa wia, aus et daut. Un sea rebellisch jewast un ha uk met Drinkjen to doonen jehaut un soo waut. Oba een Dach kjeem, wua dan ekj wada no Hus kjeem un wada bloos Dinja aunjereet haud, waut nich no Gott sien Wellen wieren, waut miene Mam sea wee deeden. Un dan fungen wie wada aun to räden un see wull jieren han, ekj sull endren un ekj wia oba uk selfst groot un ennalich mie wist ekj oba goot, daut ekj wia gaunz em Orrajchten. Wiels de Jeist mond mie emma wada, emma wada, dan späad ekj daut dän Dach doa, daut ekj sie em Orrajchten, du woascht mie endren. Un schlieslich kjeemen wie soo wiet, daut ekj dan bloos rutjinkj. Ennalich mie wist ekj, ekj wia gaunz orrajcht, oba ekj haud en mie de Jedanken, ekj wudd bloos wada dan wajchfoaren un dan wudd ekj mie wada foaren daut Drinkjstich holen, waut een betäubt deed, dan vegaut je eena wada von daut aula. Wia je bloos bie dän näakjsten Dach, oba dan vegaut eena wada von daut aula. Daut wia, aus ekj soo von onjefäa 17 Joa wia. Un dan, aus ekj dan rutgo un foadich dan go, ekj weet nich, woo daut romjekomen es, oba doa wia dan een Tape em Foadich bennen, waut doa von Dani Panasch mol es oppjeschnackt worden, waut see jesungen han. Un aus ekj dan soo schläli äwadreid, dan funk daut aun to sinjen. Un dan wist ekj nich, nä, oba, un waut ekj dan nu wia, nich? Dan horcht ekj een Stootje un ekj bruak daut toop. Ekj jleew nich, daut daut bloos wäajen daut wia. Ekj jleew väl dolla, daut wia wäajen Mama wia bennen un bäd fa mie. See es sea, sea väl fa mie em Jebäd doa jewast un daut haft mie väl jeholpen. Un ekj kunn doa em Foadich. Ekj bruak daut toop, ekj kjrieech mie to seenen. Un daut es wua ekj kunn erkjanen, daut ekj een Sinda wia. Un aules, waut ekj deed, daut daut gaunz to de Vedaumnis fieren deed. Doa kunn ekj beläwen, waut Fräd wia. Gott kjeem mie doa sea dicht bie, ekj kunn Jesus aunnämen. Ekj wia em Jebäd un ekj wort doa rein, ekj wort doa jewoschen derch Jesus sien Bloot. Em Foadich, rein gaunz en Tronen wia ekj doa. Un doa beläwd ekj daut, daut jeef noch Fräd, daut jeef noch Fräd. Un ekj haud uk, ekj haud doa een grooten Fräd jekjräajen. Un oba von doa wieda, dan, nu wia dan daut aundre. Ekj haud Frind, wua ekj sea väl met toop rutfua un gaunz schlajcht Läwen haud. Un nu meent daut dan dee aufsajen, nich? Un ekj wia doch, oba wie wieren sea groote Frind. Un soo daut haud ekj dan sea must kjamfen met daut. Ekj hab mie dan uk fuaz doaropp dän näakjsten Unjarecht, waut dit dan enne Kjoakj jeboden wort, hab ekj mie dan uk loten deepen. Un oba met dise Kjamf, waut ekj haud wäajen miene Frind, doa jinkj mie daut bie eemol soo aus wie jistren em Unjarecht haud wie hia daut, haud wie een bät Jeschicht von Lazarus, waut Varschen, waut wie doa hauden, wua Jesus am oppwakjen deed un dan sajcht hee, dee es gaunz bebungen, daut saul am losjewekjelt un lot am gonen, nich? Un daut es waut Jesus fa mie jedonen haft. Hee wekjelt daut aula loos von mie. Ekj must de Frind loosloten, veschiedne aundre Dinja, wua ekj sea faust aun wia, dee leet ekj loos. Gott, Jesus, dee loosmoaken von mie. Un de Fient must mie gonen loten. Ekj kunn nu fa Jesus deenen. Ekj kunn nu fa Jesus doa sennen. Un soo es mien Läwen dan nich emma bloos scheen jewast. Ekj hab no däm uk schwoare Tieden jehaut. Oba em Derchschnitt Ekj un Mom, wie kunnen von doa wieda sea fein ons doa lenj bliewen, wieren groote Frind jeworden un soo waut. Soo, un dan, but ekj well hia von no däm noch een kjlien bät vetalen, but lota trocken wie dan no Kanada, aus wie ons ieescht befriet hauden. Doa schaufen wie dan uk enne Jemeent met. Un haft sea, sea scheen jegonen. But en 2021, wua dan derch Covid wie mol hastich omtrocken, hastich hia auntrocken, hastich aus waut wie jedocht hauden. Un daut es wua ekj dan sea, sea raufjekomen sie, von doa wieda, wie fungen hia nich, ooda wisten hia nich hastich, wua wie wullen no de Jemeent foaren. Ekj haud lang nich jenuach doafäa jebät un lang nich jenuach enne Bibel jesocht, waut Gott sien Wellen wia fa ons. Soo, ekj kjeem gaunz rauf, daut wia von 2021, kjeem gaunz rauf. Un hia uk met Bibel läsen, hia uk met bäden. No de Kjoakj foaren deed wie äwrigens emma. Ekj deed daut aula, om daut miene Famielje nich no uk sull raufkomen. Ennalich en mie, ekj haud nich werkjlich een Velangen, no de Kjoakj to komen. Un oba, jo, soo sie ekj dan raufjekomen, sea, sea sichtich jeworden aun schaufen. Emma bloos schaufen, oabeiden, oabeiden, daut wia waut eena dan deed, nich? But een Moonat trigj von onjefäa, bie Medden August, wua ekj wia, ekj haud tweschen een poa Mol waut de Jeist mie sea monen deed. Un ekj feeld mie sea en twee äwa aules, bloos ekj wist nich, woo ekj daut wull. Ekj wia doch 30 Joa too groot, om no Help froagen gonen aun irjent aundre Mana ooda soo waut. But Medden August, wua wie dan aun Eheklaussen deelnämen deeden. Ekj säd jo to miene Fru, wie wudden deelnämen, wäajens ekj sach daut met onse Kjinja opptrakjen, daut wudd nich wieda soo dit schaufen. Un ekj haud dan de Hopninj, doa wudd je dan ons jelieet woaren, woo Kjinja opptrakjen, nä? Soo, ekj deed doa dan han, bloos om dän, en dän Senn. But wie dan dän ieeschten Owent derch wieren, dan wia daut soo interessaunt jewast, dan wull ekj de Wäakj äwa un daut dieed ekj bloos bat doano, bat ekj dan bloos eefach nich wieda kunn. Un dan, jo, dise Klaussen, dee jinjen meist nuscht von Kjinja opptrakjen, waut ekj erwoat haud. Daut wia dolla, daut jinkj sea, sea perseenlich. Un soo haud ekj dan doa soo dan Medden August kunt Buße doonen äwa mien Läwen, äwa miene latste twee Joa, soo aus ekj jeläft hab. Un hab fresch Moot jefot. Derch waut daut Johanes 3,16 sajcht, daut ekj sie jeleeft, even wan ekj uk wia gaunz raufjekomen, ekj sie jeleeft. Un en Galata 5 Varsch 7 sajcht daut ekj sie aunjenomen. De Varsch sajcht: "Doawäajen sent jie nu nich mea Sklowen, oba Säns. Un wan een Sän, dan uk een Oaw." Soo, ekj wist daut ekj wia Gott sien Sän. Even wan ekj wia gaunz raufjekomen, hia kunn ekj daut wada vestonen, ekj wia Gott sien Sän. Ekj wia aunjenomen en sien Rikj. Un ekj sie mootich daut ekj daut hab kunt beläwen. Gott to de Ea, un ekj frei mie daut, daut jie ons hia aula han soo oppjenomen en dise Jemeent. Un daut wan wie hia wellen metoabeiden, wie muchten halpen Gott sien Rikj buen.